Tau fakatapu ange muʻa, ʻo sila ʻo Tonga, pea tapu ange muʻa, ʻo e ngaahi haʻa, kae ʻatā muʻa, ʻeku fiefia tuʻunga ʻi heʻeku ʻofa he fuka. Fakatapu mo e sila ʻa Tonga. Mālō, mālō. Mālō, Paula. Hello, Tonga. Ia mate mai, mate mai, Tonga. Ngaahi foʻi red hair ko eni mo e ngaahi foʻi tiki hair. ʻOtua Matangi ko hoku topia. Mālō, mālō. Paula, Paula, ʻe meʻa ngo misi. Miss Canberra. Mate mālō. Mate mālō, Canberra. Canberra, ACT. Paula. Mālō. ʻOfa atu ki he Tonga kotoa pē. ʻOfa atu. Mo e timi. Yes. Mate maʻa Tonga. Mau mate he ʻaho ni. Mau ʻaho. Tau fonua. thank the boys for bringing such joy to the nation. Amen, amen. We thank you, we bless you mightily. Thank you. All hearts are jumping with joy because of you guys. Yes, thank you. Mate maʻa Tonga. Amen. Thank you. Fakamālō ki he kau Brisbane. Fainolo mei Brisbane. ʻEnau lava mai. Lea. Lea he, Fainolo mei Brisbane. Forever ki Brisbane, ko e Fainolo ʻi Brisbane. ʻIo, Fainolo ʻi Brisbane. ʻIo, poupou. ʻIo. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, ko e Talafekau Lahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia, ko e Fuifuilupe ʻo loto Palasi, pea ko e Pilinisesi ʻo loto Kenipela. Pea ʻoku ou kole ke u fakatulou atu mo fakamalumalu ʻi he fuka ʻo Kei Vilingia. ʻOku ou fakatapu foki ki he Faifekau Tēvita Pangai, ʻa Haʻa Taulaʻeiki. Fakatapu ki Haʻa Tauhi Fonua, Haʻa Matāpule. ʻOku ou fakatapu ki he tangataʻi fonua Tonga mo e fefineʻi fonua Tonga ʻoku tau lōnuku ki he ʻapi ko Pouono ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou kole ke kamata ʻetau polokalama, ʻoange e faingamālie ko eni ki he Faifekau ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, Tēvita Pangai, ʻa ia ʻoku ko e koloa ʻi hono fāmili, ko e tokotaha ʻoku ne fakafofongaʻi ʻaki kitautolu ʻi he timi Mate Maʻa Tonga, Tēvita Pangai Junior. Kae ʻumaʻā foki ʻa Elizabeth Kike, ke ne tokoni, ko e Shadow Minister ia ʻi he Fale Alea ko ia ʻa ʻAositelēlia. Mālō. ʻOku ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻotua. Naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue, ho koloa ke fakamonū, lotu ki he ʻEiki maʻu pē. Ke ne poupou ki he lotu, ʻo maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Pea ko koe, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku fua mātā loto tatau ki he ʻAfiona. Naʻe fua mātā homau ʻuluaki fā ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie he houa ʻoku mau ʻi ai. Taʻahine Pilinisesi ʻo Tonga. Kei fakamoʻoni ko koe pē ʻa homau ʻOtua. Taau mo kimautolu ke ʻoatu ʻa e fakafetaʻi, fakamālō ki ai. Ke ʻafio koe, Hoʻo ʻAfioʻanga ʻi loto langi na. Tala mai ʻoku ʻikai puli pē ʻunga ha meʻa he maama ko eni ki hoʻo ʻAfio. ʻAfio mai ki heʻemau kākātoa mai ki he kelekele Pouono he houa ʻoku mau ʻi ai. Meʻa mai ʻa e taʻahine. Mau fekaleaʻi mai ʻa e fakakautonga ʻo e fonua ni. Ke fakahā siʻene ʻofa. Ke fakahā siʻene poupou kakato. Ki siʻi fānau. Nau fakafofongaʻi Tupou, Tonga. ʻI he malaʻe ʻo e vaʻinga. ʻOtua, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Ke aʻu atu siʻene ʻofa ki siʻi fānau. Ke fakamahino. ʻOku ne tuku hono langilangi. Ka ne meʻa mai. Poupou kakato ki siʻi fānau. ʻOatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki ai. ʻOtua, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Mau tōnounou he taimi hono kotoa ki hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi pē homau laumālie ko ʻemau maʻu ha ʻOtua ʻofa. Fakavave ki he ʻaloʻofa. Māmālie ki he ʻofa. Tuʻunga ange ai ʻemau fiefia. ʻAmanaki ke fai ʻemau kātoanga he ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Ke tau kātoanga pē mo. Mau ʻilo ko e malaʻe ʻo e vaʻinga, ʻoku ʻi ai ʻa e ikuna. ʻOku ʻi ai mo e ʻulungia. ʻOtua, tuku kimautolu, kau mai siʻi fānau, mau nofo atu ki hoʻo ʻAfio. Ko e hā ha hala te mau maʻu, ka ʻoku mau ʻi he ʻAfiona. Te mau maʻu e nonga, te mau maʻu pē mo e fiemālie. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, kau ia ʻiate kimautolu hono kotoa. Mau lotu atu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mau aʻusia he lotu mo e hū. Fakakakato lotu pē ʻa e ʻAfiona. Fai mai ʻa e meʻa langi na mau tāpuaki mo mau fakamonūʻia. Taau. Mau fai ʻa e ngaahi lotu ni mo e kole mo e hū. Huafa pē ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ka ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau mai ʻa ho ʻaloʻofa ʻe Taʻahine Pilinisesi. ʻOfa ke ʻoua naʻa hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Taʻahine Pilinisesi, ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ki he Palesiteni ʻo e Tonga Association, Sālesi ʻAkauʻofa, kae ʻumaʻā e Palesiteni tutuku ʻo e Tonga Association, Matelita Koloi, ke ma fakahoko muʻa ʻa e cheers, ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e kāinga ʻoku nau papaea ʻi Kenipela. Fakatulou pē Taʻahine, naʻe fai e femahinoʻaki mo e kau maʻu mafai ko ia ʻa Kenipela. ʻO pehē ko e meʻalele pē ʻe 20 pe aʻu ʻo 25. Ka ko e efiafi ni, ʻoku tokolahi e toko 50 Taʻahine, ʻoku ʻikai ke toe nofo ha tokotaha ia he kāinga ko ia. Ko e ai e fiefia. Ko e faingamālie ko eni kia Sālesi ʻAkauʻofa, Matelita, na kāpata, na hoko atu e fatongia. Keep quiet. Give him a parrot. Give him a parrot. Kole ke u fakamalumalu pē muʻa he kau fakatapu kuo ʻosi lava, ka fakakakato atu ai ʻa e polokalama. ʻOku ʻikai ke kei mapukepuke ʻa e fiefia ʻa e kāinga, ka ko e pōpoaki ki he Mate Maʻa Tonga. ʻOatu ʻa e pōpoaki talamonū kiate kimoutolu fānau vaʻinga, pea mo e ʻofa lahi mei he kiʻi kāinga ʻo Kenipela, pea mo e ngaahi kolokaungāʻapi, mo e ngaahi kaungāmeʻa. ʻOfa ke mou maʻu ha vaʻinga lelei, vaʻinga mālohi, pea foki mai mo ha ikuna mālohi. Ka ko ia ʻa e pōpoaki, pea mo e talaloto fiefia, ʻi he houa ko eni, ʻi he teuteu e vaʻinga ʻa e Mate Maʻa Tonga. Te u tuku pē kia Tapu pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Tapu pea mo e ʻEiki ʻo e ʻunivēsi ni. Tapu mo ʻAositelēlia pea mo e Puleʻanga Tonga. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kuo fai. Kae ʻatā mo au ke u hoko lōua atu ʻa e pōpoaki talamonū mei he Talafekau Lahi ʻo Tonga ʻi Kenipela, Princess Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho, pea mo e kāinga Tonga kotoa mei he ʻapi ko Pouono, Kenipela, ʻAositelēlia. Ki he kapiteni mo e kotoa kotoa ʻo e timi Mate Maʻa Tonga, fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene foaki atu ha ivi, ha mālohi, ha loto lahi, ʻo ke ikuna ai ʻa e feʻauhi kuo lava. Pea fakaʻatā koe ke ke kau ʻi he fainolo ʻo e 2017 ʻa ia ʻoku ʻi fai ʻi he Tokonaki. ʻOku mau fiefia ke fakamanatu atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, ʻoku makehe ʻa Tonga ʻi ha toe puleʻanga ʻi he māmani lahi ni. Pea ko ʻene makehe ʻoku pehē, ko Tonga tokotaha pē naʻe hanga ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki ʻo tukuange ʻo foaki ʻa Tonga ki he ʻOtua Māfimafi. Ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne tataki hono kakai, hono fonua, pea mo ha fatongia pē te nau fai, ke ne langilangi ai. Ko ia, ʻoku mau fiefia lahi he hoʻatā ko eni ke fakamanatu atu kiate kimoutolu, kapiteni mo e timi ʻa Tonga, ʻi he teuteu lahi ko ia ʻoku mou fai ki he feʻauhi ʻo e Tokonaki. ʻAi ʻa Sīsū ki homou loto, pea ki ha Tonga pē ʻoku ke fanongo mai ki he leʻo ko eni mei he kolomuʻa ʻo ʻAositelēlia. Pea foaki hoʻo moʻui ki he ʻEiki, pea ke vaʻinga, pea tukuange ʻa Sīsū Kalaisi ke ne hoko ko e kapiteni ʻo e tau Mate Maʻa Tonga. Tala atu, ʻe makehe, ʻe makehe ho fotu, makehe ho vaʻinga. He ko hoʻo fai ʻaʻau ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua pē taha, pea ko e ʻOtua pē ia ʻo Tonga. Ko e float ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e Taʻahine Talafekau Lahi mo e siʻi kāinga Tonga ʻo Kenipela, ʻoku ua hono kaveinga, ke tekeʻi ʻa Sīsū ke māʻolunga taha he kolomuʻa ʻo ʻAositelēlia. Ua, ke fakalotolahi atu kiate kimoutolu, faiako, kapiteni, pea mo e timi Mate Maʻa Tonga, ʻa ʻeta moto, ʻa ia ʻoku hā ʻi he fuka pea mo e sila. Tonga is a ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ko ia te u fakaʻosi ʻaki haʻatau fakaʻapaʻapa ʻe tolu. ʻUluaki, ʻoku ou kole ke tau fai ha fakaʻapaʻapa mo ha tue ki he Tuʻi ʻo Tonga, ko e Tuʻi lahi, ko e Tuʻi ʻiviʻivia. ʻOku ou kole ʻi he houa ko eni tau fai ki ai ha fakaʻapaʻapa. Hip hip hooray! Ko hono ua, tau toe fai ha tue mo ha fakaʻapaʻapa kia Tuʻi ʻo Tonga, ʻa e Hau mo hono Fale Tupou Ono, mo Haʻa Moheofo hono kotoa. Hip hip hooray! Ko hono fakaʻosi pea te tau tā tuʻo tolu. Tau fai ha fakaʻapaʻapa mo ha tue ki he Talafekau Lahi ʻo Tonga, Princess Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho, mo ʻene maʻimoa ʻoku fai he ʻaho ko eni, ko ʻene float ke teke pē ʻa Tonga. Mo fakalotolahi ki he Mate Maʻa Tonga. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! ʻOfa lahi ā. Mālō. Kimuʻa pea kamata e float, ʻoku ou kole atu ki he DJ, kātaki muʻa ʻo tā mai e foʻi fasi ʻe ua, ʻa ia ko e fasi manako eni ʻa e kau poupou ko ē Mate Maʻa Tonga. Pea ʻoku ou kole atu ki he taha kotoa, ke mou kātaki. Kau mai e pē, kau poupou kimuʻa, kau poupou. He kuo langi taua hono finangalo, he Mate Maʻa Tonga ki ho loto. Kae kamata ʻetau float, ʻoku ou kole pē, ko e meʻalele ko eni lanu ʻuliʻuli, ko ia te ne taki ʻetau convoy he efiafi ko eni, ka muimui mai ai ʻa e taha kotoa. ʻIa, ʻa ia te tau fou ki he tafaʻaki ko ē, ʻo tau fononga ai ki Sivi, foki mai ʻi he Fale Alea, ʻo tau toki tātuku mai ʻo hoko atu ʻa e kātoanga ʻi he ʻapi ko Pouono. ʻOku ou kole ki he kau ifi, kātaki muʻa ʻo māngai fasi, kae kamata ʻetau float. Mālō. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Hello. Oh, yes, yes. ʻIo. Paula, ʻio. Ko e lele pē au ia mei he taha. mataʻu pē. Ke hafe mataʻu pē. Mata, mata. That's it. Hey, mama. Hey. Paula, how's you? Good, good. Faitā, good, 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 funny. to help support. Grand final, Brisbane! Hello, Brisbane folks. Okay, so everybody go to the pulpit now. And the horse has landed to the front. And then take it to the You got left in Australia. Yeah, we out here in Canberra. MMT, baby. MMT, baby. Taki polisi. Hey, man, how are ya? Oh, Mate Maʻa Tonga float, just for the rugby team. Rugby league, rugby league, rugby league. Aussie beef. Hello everyone, tulou mai ʻapi ko Pouono. Ko e parade ena ʻa Kenipela. Support e Mate Maʻa Tonga. Mate ki ai Mate Maʻa Tonga. Mate Maʻa Tonga, hiki tuetue, ʻaho eni ia ʻo e fakatētē. He kuo langi taua hono finangalo, he Mate Maʻa Tonga ki ho loto. Hey! Hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Mate Maʻa Tonga, hey! Mate Maʻa Tonga ki ai! Wow. atu ʻa Sālote. Tue, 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 tue. Thank you, Paula. Thank you. Wow, wow.